Кӕм цы рцыд, нал фӕкӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Битарты Вячеслав рахӕцыд наркотикты ныхмӕ. Йӕ разамындӕй сарӕзтой зианхӕссӕг буаргъӕдты ныхмӕ къамис ӕмбырд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ахсджиаг фарстаты фӕдыл дзуапп йӕхӕдӕг бадомдзӕн. Иуаздзыд Наталья Нуждина йӕ цардӕмбал амардта. Цалдӕр азы ахӕстоны фӕбадт. Ныр сӕрмагонд къамис кусы сылгоймаджы ахӕстонӕй ӕмгъуыдӕй раздӕр суӕгъд кӕныныл. Куыд ис уымӕн гӕнӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Дыгурон драмон театры актертӕ рухс хӕссынц сӕ аивадӕй. Лескены цӕрджытӕм ӕрцыдысты гастрольты. Адӕмы цинӕн кӕрон нал ис, уӕлдайдӕр сабиты. Чысыл фӕстӕдӕр ӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Нӕ программӕ райдайдзыстӕм абоны сӕйрагдӕр хабарӕй. Лӕгмар Гаджиты Асланы Австрийӕ рарвыстой Уӕрӕсемӕ. Адӕм ӕй зонынц йӕ фӕсномыгӕй Джако, зӕгъгӕ. Хъусынгӕнинаг дзыллон информацион фӕрӕзтӕ апарахат кодтой абон. Уыдонӕн та йӕ базонын кодта Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады официалон минӕвар Ирина Волк. Абон Интерполы хъахъхъӕнджытимӕ Венӕйӕ Мӕскуымӕ ӕрбаластой Гаджиты Асланы. Аххосджын ӕй кӕнынц барадхъахъхъӕнджыты хицауады кусджыты, амалхъом адӕймӕгты ӕмӕ ӕндӕрты кӕй амардта, уымӕй, загъта Ирина Волк. Бафтыдта ма уыимӕ Гаджиты Асланы ӕмхъуызӕттӕ ныртӕккӕ ахст кӕй сты. Йӕхӕдӕг куыд зонут, афтӕмӕй алыгъд фӕсарӕнтӕм ӕмӕ йӕ цалдӕр азы агуырдтой дунейы алы къуымты. Домин фынддӕсӕм азы йыл Австрийы фӕхӕст сты ӕмӕ йӕ ӕрцахстой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг ацы бӕстӕйы хъавыд лигъдоны ном райсын. Уӕрӕсе рагӕй домдта Австрийӕ, цӕмӕй йын Гаджиты Асланы радта. Ныр Венӕйы уӕллаг тӕрхондон сразы ис уыцы фӕндыл. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, Гаджиты Асланы аххосджын кӕнынц 2008 азы Дзӕуджыхъӕуы мэр Хъараты Виталий, Цӕгат Ирыстоны вице-премьер Пагӕты Хъазыбеджы мидхъуыддӕгты цалдӕр минӕвары кӕй амардта, уымӕй. Уӕвгӕ та лӕгмар амӕттӕгтӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы баисты дӕсгӕйттӕ. Паддзахадон Думӕ ныффидар кодта ног закъонӕвӕрд мадӕлон ӕвзӕгты тыххӕй. Ныр Уӕрӕсейы адӕмыхӕттытӕ цы ӕвзӕгтыл дзурынц, уыдон ахуыр кӕндзысты барвӕндонӕй. Депутаттӕ фӕнд кӕнынц уыцы ивддзинад ахуырадон закъонмӕ дӕр бахӕссын. Ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнын ӕви нӕ, зӕгъгӕ, уыцы уынаффӕ хӕсдзысты ныййарджытӕ. Уый тыххӕй хъӕудзӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ бафыссын скъолайы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ног закъоны домӕнмӕ гӕсгӕ кӕд мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынц, уӕддӕр хъуамӕ уырыссаг ӕвзагыл мацы хуызы фӕзына. Бирӕтӕ уыцы хъуыдыимӕ разы не сты, ома, дам, ахӕм хуызы аллон ӕвзагмӕ скъолайы программӕйы хъавынц сисын. Фӕлӕ цы ӕрфарст сарӕзтой, уымӕ гӕсгӕ адӕмы фылдӕрӕн уыцы хабар сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Цӕмӕй закъон йӕ тыхы бацӕуа, уый тыххӕй депутатты 83% йӕ фарс схъӕлӕс кодтой. Се хсӕн не мзӕххонтӕ Таймазты Артур, Гӕззаты Валерий ӕмӕ Тайсауты Хъазыбег. Мӕхъиты Зураб та не схъӕлӕс кодта. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, сывӕллӕттӕ раздӕр республикон ӕвзӕгтӕ ӕнӕмӕнг кӕй ахуыр кодтой. Наркоманийы ныхмӕ мадзӕлттӕ чи ххӕст кӕны, уыцы ӕхсӕнадон организациты уӕнгтимӕ Битарты Вячеславы разамындӕй арӕзт ӕрцыд ӕмбырд. Ацы фарстамӕ сӕрмагонд дарынц сӕ цӕст. Цӕгат Ирыстоны кусы къӕпхӕнгай системӕ. Уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕх кӕнынц рынчынты. Куыд ӕххуыс кӕнынц ахӕм адӕмы къордтӕн, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Мамиаты Аслан 8 азы наркотиктыл ахуыр уыд. Цалдӕр азы размӕ бахауд реабилитацион центрмӕ ӕмӕ дзы ныллӕууынмӕ сразы ис. Зын у? О, фӕлӕ цӕрӕгойты кӕй уарзы, уый йын тынг ӕххуыс у. Ныридӕгӕн у фермӕйы хистӕр. У наркоманов 90, я думаю, процентов. Мӕнмӕ гӕсгӕ наркотиктыл ахуыр адӕмӕн сӕ 90% куыстӕй тӕрсынц. Ахӕм адӕм никуы куыстой. Ам сын вӕййы фыццаг къӕпхӕн, хизынц фысты, хӕрын сын кӕнынц. Адӕм хъӕууонхӕдзарадон куыстыл фӕцахуыр вӕййынц, ӕмӕ уын зӕгъдзынӕн, бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуын райдайы. Хӕххон Санибайы хи хӕдзарад реабилитацион центртӕй иу у. Йӕ фӕзуат 60 квадратон метры. Ам наркотиктыл ахуыр чи уыд, уыдон цӕуынц дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлтты ӕртыккаг къӕпхӕн. Ацы фӕзуаты ис цыхтгӕнӕн бынат, дыргъдон, дарынц дзы стурвос. Фӕнд ма дзы кӕнынц спортивон фӕз саразын ӕмӕ хӕрӕндоны фӕзуат фестырдӕр кӕнын. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ахӕм рынчынты дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх кӕнынц. Фыццаг реабилитаци ацӕуынц Холсты, уый фӕстӕ та ардӕм, Хохы Санибамӕ. Ахӕм рынчынтӕм хъӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Ӕхсӕнадӕй кӕй ахицӕн вӕййынц, уый дӕр ӕнцон нӕу. Адӕймаг вӕййы лӕмӕгъ, ӕнӕдзурӕг. Уый тыххӕй та мах сӕйраг нысан у алы къӕпхӕныл дӕр сӕрмагондӕй бакусын. Абон республикон наркодиспансеры хыгъды ис 3100 адӕймаджы. Бӕрӕг у, ацы фарстайыл нӕ республикӕйы бакусын кӕй хъӕуы, уый. Фарон наркотикты ныхмӕ мадзӕлттыл нӕ республикӕйӕн радих кодтой 15 милуан. Ацы фарста куыд лыггонд цӕуы, уымӕ йӕ цӕст дары нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг. Ууыл дзырдта радон наркотиктимӕ тох кӕныны къамисы ӕмбырды. Архайдтой дзы ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Фӕндыди мӕ уыдонмӕ байхъусын, цӕмӕй къамисы куыст фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕмӕ алчидӕр сӕ загъта сӕ хъуыдытӕ. Радзырдтой, цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй йӕ уыцы тох, йӕ уыцы взӕр низимӕ хуыздӕр цӕуа, уый. Хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис, Хохы Санибайы хи хӕдзарад арӕзт ӕрцыд регионалон бюджеты фӕрӕзтӕй. Фӕнд кӕнынц райсын федералон ӕххуыс. Уӕд сӕ бон уыдзӕн сӕ куыстуат фестырдӕр кӕнын ӕмӕ фылдӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Семӕ кусынмӕ та дохтыртӕ сты цӕттӕ, ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сын не вгъау кӕнынц. Пелиты Сабина, Виктория Базгадзе, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 108 ахуыргӕнӕндоны 135-ӕй зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тохы домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ аиуварс кӕныны фӕдыл ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ис 480 ахуыргӕнӕндоны. Ӕмбырды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй скъолатӕ домӕнтӕ иууылдӕр ӕххӕст кӕной, уымӕн фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Тускъаты Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм ныхӕстӕй сӕхи раст кӕнынц, кусын кӕй нӕ фӕнды ӕмӕ чи нӕ зоны, уыдон. Ацы фарстайӕн ӕндӕр аххосӕгтӕ ис. Я бы хотел, чтобы параллельно с Минфином сюда включили и министров образования, здравоохранения и социальной защиты. Потому что мы финансируем не отдельные только мероприятия, а финансируем выполнение государственных услуг, госзаданий. И к этой работе нужно привлечь и министров, и руководителей учреждений, которые занимаются в том числе обеспечением этой противопожарной безопасности. А такой протокол говорит, вот Минфину написали найти деньги, и все, пусть ищет. А там есть во многих местах и внутренние резервы, и неэффективные расходы. И мы должны заставить работать всех. А такой протокол, так, вот он пришел, ну, вот Минфин деньги не выделил, все, я свободен. А так не должно быть. Ӕмбырды ма ныхас кодтой зынгхуыссынгӕнӕн гидрантты уавӕрыл. Сӕ 2% куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусынц. Се рдӕг та фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг асфальты бын фӕкодтой. Ӕмбырды архайджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй ацы хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Сывӕллӕтты улӕфӕн лагертӕ куыд цӕттӕ сты ӕмӕ куыд кусынц, ууыл дӕр дзырдтой. Ацы аз хъуамӕ скуыстаиккой 11 фӕлладуадзӕн лагеры. Фӕлӕ сын сӕ уавӕр куы кастысты, уӕд рабӕрӕг, адӕмы ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕттынц. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны кусынц дыууӕ лагеры: Фыййагдоны «Металлург», Цмийы та «Звездочка». Ӕртӕ бӕстыхайы ма кусынц ӕппӕт аиппытӕ аиуварс кӕныныл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг реабилитацион центр, санаторитӕ Тӕмискъ ӕмӕ Осетия суазӕг кӕндзысты фӕлладуадзджыты. По остальным Иннӕ улӕфӕн базӕтӕ пансионат Урсдон, Дзынагъайы турбазӕ Ростельмаш ӕдасдзинады домӕнтӕ нӕ сӕххӕст кодтой. Уый тыххӕй нӕ бон нӕу сывӕллӕтты бауадзын уырдӕм. Бӕлвырддӕрӕй куы дзурӕм, уӕд та дзы нӕй ӕмбӕлгӕ хуызы чи кусы, ахӕм зынгсирвӕзтыты ныхмӕ системӕ, стӕй сигнализаци. Раст конд не сты ӕвӕстиатӕй рацӕуӕнтӕ дӕр. Кӕмдӕр та электрон телтӕ гом сты. Бӕстыхӕйттӕ хъӕдӕй конд сты ӕмӕ исты фыдбылыз Хуыцау бахизӕд куы рцӕуа, уӕд къултӕ тагъд ссудздзысты. Уый тыххӕй сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ дзы хистӕр адӕмӕн дӕр уӕвӕн нӕй. Амыны ӕмбырды ма ныхас кодтой ихуарды ныхмӕ мадзӕлттыл дӕр, фӕнысан кодтой ӕрдзон фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны гӕнӕнтӕ. Аслам аргъӕй не фты уый къухы. Зӕгъӕм, тӕрккъӕвдатӕ ӕмӕ ихы ныхмӕ сӕрмагонд ракетӕтӕ иу сезонмӕ бахъӕуы 2000 бӕрц. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодта метеорологон ӕфсӕддон хайады командир Дзапарты Хъазыбег. Куыд загъта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады зӕххытӕй 200 000 гектары хъахъхъӕнинаг сты. Сӕ бон сыл ӕххӕссын у 15 сармадзанӕй. Хайады кусы 85 адӕймаджы. Ӕййафынц зындзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр сӕ службӕ ӕмӕ ӕндӕр уагдӕтты ӕмгуыстадӕй. Ома, цалынмӕ кусджытӕ бӕрнон рӕттӕй бардӕттӕг уынаффӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уӕдмӕ их зӕххыл сӕмбӕлы. Уый нӕ фӕлӕ ма хатт хъӕуы сӕрмӕ дӕр сармадзантӕ ӕхсӕн нӕ вӕййы. Уӕдӕ ракетӕтӕ сӕхӕдӕг дӕр раст цыма сызгъӕринӕй конд сты, уыйау зынаргъ сты. Командиры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ аргъыл алы аз дӕр ӕфты. Сӕрдыгон дон фаг кӕй нӕ вӕййы, ууыл Джызӕлы цӕрджытӕ рагӕй ахуыр сты, фӕлӕ сын сӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕнынмӕ бавнӕлдтой. Хъӕууынгты ауагътой доны ног хӕтӕл. Йӕ дӕргъ 1000 метрӕй фылдӕр. Пайда дзы кӕндзысты 50 азӕй фылдӕр. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады сидынц бынӕттон цӕрджытӕм, цӕмӕй доныл ауӕрдой. Чи дзы йӕ цӕхӕрадӕттыл цыхцырджытӕ уадзы, чи та агуывзӕйы дзагмӕ бӕллы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕгӕй. Ныр 5 азы бӕрц Колыты Галинӕйы алы райсом дӕр иухуызон райдайы дон ӕрбаласынӕй. Уый та уымӕн, ӕмӕ йӕм хӕдзары дон нӕ кӕлы. Сылгоймагӕн ӕнцон кӕм у, уӕлдайдӕр та дын стыр бинонтӕ куы уа, уӕд. Галинӕ хӕсгӕ цот хъомыл кӕны. Се ппӕты фаг ӕм дон никуы уыд. Ныр та йӕ цӕстытыл нал феууӕнды. Иууылдӕр сых сымбырд стӕм мӕ сымбырд кодтам роспистӕ мӕ сӕ радтам. Ныффыстам Битаровмӕ, все. Ӕвӕццӕгӕн мын рарвыста, кӕй рарвыстам кусджытӕ, мӕ сын стыр бузныг, чидӕриддӕр нын феххуыс кодта. Мӕ къӕлӕт дӕр ӕвӕццӕгӕн аудӕй баззайдзӕни. Джызӕлы уадзынц доны уӕлӕмхасӕн хӕтӕл. Ауадздзысты йӕ сӕ хъӕуы дыууӕ уынгыл Пхалӕгаты Дзирӕт ӕмӕ Бӕройты Михаилы номыл. Дон дзы раздӕр никуы уыд. Ныр дон ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕй цӕудзӕн, ууыл дызӕрдыг нал кӕнынц. Сӕ цинӕн кӕрон нӕй. Хӕтӕлтӕ сты нырыккон ӕмӕ сӕ пайда кӕнӕн 50 азы бӕрц уыдзӕн. Ацы куысты райдыдтам къуыри раздӕр. Вот. Ӕмӕ мӕнӕ ацы къуыри ма иннӕ къуырийы кӕронмӕ ацы куысттӕ фӕуыдзыстӕм. Джызӕлы дон къуылымпытимӕ кӕй цӕуы, уый ног хабар нӕу. Уӕлдайдӕр сӕрдыгон. Арӕхдӕр цӕрджытӕн сӕхи аххосӕй. Иутӕ донӕй ӕнауӕрдгӕйӕ пайда кӕнынц, уыимӕ ма йӕ цӕхӕрадӕттӕм дӕр ауадзынц. Иннӕтӕм та доны цъыртт дӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ фылдӕр хатт хъӕуы иннӕ кӕрон дон нӕ вӕййы. Надо думать не только о себе. Ӕрмӕст хиуыл хъуыды кӕнын нӕ хъӕуы. Къран куы нӕ сӕхгӕнай, уӕд ӕй зон, кӕмӕйдӕр дон кӕй давыс, уый. Хӕтӕл вӕййы бӕлвырд адӕмы нымӕцмӕ гӕсгӕ уагъд. Донӕй пайдагӕнджытӕ 5 кӕнӕ 9 хатты фылдӕр куы свӕййынц, уӕд ахай дӕр дон нал фӕфаг кӕны. Уымӕн ӕмӕ хӕтӕлтыл сӕ фаг дон нӕ цӕуы. Ӕмӕ дӕ хӕдзары къран ӕппыныдзух куы нӕ ӕхгӕнай, уӕд дӕ сыхаджы ӕнӕдон кӕндзынӕ. Хӕтӕлтӕ ивынц бынӕттон администрацийы ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрады фӕрӕзтӕй. Республикон бюджет куыстмӕ ницы бар дары, зӕгъынц профилон ведомствойы. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, ног къуыри куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты, ууыл. Тагъд бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй цы хорзӕхмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сыл ӕрцӕудзӕн. Сӕ хӕдзӕртты нуазыны дон парахатӕй кӕлдзӕн. Биджелты Бертӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон ӕхсӕнад компьютерон хъӕзтыты дӕлбар уӕвын бахаста тӕссаг низты номхыгъдмӕ. Ахӕм уынаффӕ сфидар кодтой Женевӕйы. Низты номхыгъды уӕвгӕ ис 50 000 алыхуызон рыны. Компьютертыл чи фӕцахуыр ӕмӕ ӕнӕ уыдонӕй сӕ бон кӕмӕн нал у, ахӕм адӕм специалистты цӕстӕнгас рагӕй сӕхимӕ ӕлвасынц. Фӕлӕ се ппӕт иу хъуыдымӕ не рцыдысты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый психикӕйыл чи фӕбӕрӕг вӕййы, ахӕм низ у. Раиртасынц ӕй бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Кӕд афӕдзы дӕргъы адӕймаг ӕхсӕв-бон нӕ хынцгӕ компьютерӕй иуварс нӕ хизы, йӕ царды сӕйрагдӕр фӕзындыл сӕ нымайы, уӕд ыл низ тых кӕнын райдыдта. Афтӕмӕй йӕ дзӕбӕх кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ цы хуызы, уый гӕххӕттыл фыст нӕу. Ныхас дзы цӕуы ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд программӕтыл. Иуӕй-иу бӕстӕты сӕ ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнын райдыдтой. Дзӕуджыхъӕуы слестгӕнӕн изоляторы 12 бӕрнон адӕймаджы лыстӕг кастысты лӕгмарджыты хъуыддагмӕ. Чи йӕ нӕ зоны, уымӕ кинойы сюжеты хуызӕн фӕкӕсдзӕн. Фӕлӕ ӕцӕг хабар у. 61-аздзыд Наталья Нуждина йӕ цардӕмбал амардта. Къамис та ныр кусы сылгоймаджы ахӕстонӕй ӕмгъуыдӕй раздӕр суӕгъд кӕныныл. Хъуыддаг хуымӕтӕг нӕ разынд. Къамисы уӕнгтӕ цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Ӕмгъуыдӕй раздӕр ахӕстонӕй суӕгъд кӕныны фарстатыл цы къамис кусы, уый ӕрӕмбырд Дзӕуджыхъӕуы слестгӕнӕн изоляторы чысыл залы. Се хсӕн Наталья Нуждинайы хъуыддаг дӕр. Сылгоймагыл 67 азы цӕуы. Уыдонӕй 2 азы арвыста ахӕстоны. Амардта йӕ сӕрыхицауы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй 45 азы кӕимӕ фӕцард, уый-иу ӕппыныдзух хӕдзармӕ нозтджынӕй цыд. Афтӕмӕй-иу Натальяйы ӕмӕ йӕ чызджы дӕр фырнадӕй сауцъӕхтӕ скодта. Ахӕм цӕфтӕн чызг бирӕ нӕ бафӕрӕзта ӕмӕ амард. Пил очень много. Фӕстаг рӕстӕг нӕ чызг куы фӕзиан, уӕд тынг нызта. Чи мӕ баргъӕвтаид, уый нӕ уыд, 6 азы размӕ амард. Мӕ чызгыл та цы рцыд? Чызг-иу мӕ сӕрыл рахӕцыд, уый та-иу расыгӕй ӕрбацыд ӕмӕ-иу нӕ дыууӕйы дӕр хоста. Иу ахӕмы та ногӕй куы рбацыд, уӕд мӕ чызг баргӕвынмӕ хъавыд. Уый та ӕфсӕйнаг хӕтӕл йемӕ ӕрбахаста. Ӕз бадтӕн сынтӕгӕн йӕ иу кӕрон, чызг та йӕ иннӕ. Чызг фӕгӕпп кодта, уый йын йӕ астӕу фӕцӕф кодта. Уыцы ран ын риссын райдыдта. Уыцы рӕстӕг Наталья куы рхъуыды кӕны, уӕд йӕ зӕрдӕ нырризы. Сӕ сӕрыл чи рахӕца, уый нӕ уыд. Чи сӕ баиргъӕвтаид, уый та уӕлдайдӕр. Натальяйы чызг 6 азы размӕ амард. Уыцы бон сылгоймаг ныр дӕр ма хорз хъуыды кӕны. Уыцы сау бон йӕ сӕрыхицау суанг райсомӕй нуазын райдыдта. Наталья йын алыхуызты лӕгъстӕ кодта, цӕмӕй ма нуаза, уый тыххӕй. Фӕлӕ Сырдоны цӕссыг тыхджындӕр разынд, лӕг та йӕ кӕнонтӕ кодта. Иуахӕмы та йӕ зӕрдӕ ӕрцагуырдта искӕй фӕнӕмын. Ацы хатт йӕ къухмӕ фӕрӕт райста. Бафӕрӕзтаин, мӕ бон алидзын дӕр уыд. Фыццаг хатт нӕ уыд, фӕлӕ фӕрӕт куы ауыдтон, уӕд мӕ уд бафӕлурс. Дзӕбӕх егъау фӕрӕт, цӕмӕй ӕлхӕдта. Фӕгӕпп ластон. Йӕ къухтӕ йын ӕй ратыдтон, ӕрхауд, йӕ сӕр ӕрӕппӕрста. Разылдтӕн ӕм ӕмӕ йӕ мӕ тых мӕ бонӕй цӕвын. Уыйбӕрц тыхтӕ мӕм кӕцӕй разынд, дарддӕр цы уыд, уый хъуыды нал кӕнын. Къамисы уӕнгтӕ иууылдӕр, уыдон та сты 12, ӕрцыдысты иу хатдзӕгмӕ. Сылгоймаджы ӕнаххосӕй аххосджыныл банымадтой, хъуамӕ ахӕстоны ма бада. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ хъуамӕ бадын дӕр хъуамӕ ма скӕнын кодтаиккой, уӕд хъуамӕ бамбӕрстаиккой. Йӕхи уд тӕригъӕдгӕнгӕйӕ амардтай, а йӕ куы нӕ амардтаид, уӕд та йӕ амардтаид. Фӕтӕригъӕд кӕнын кӕй хъӕуы, уый бӕлвырд у. Абон къамис архайджытӕм лӕмбынӕг байхъуыстой, йӕ рис зӕрдӕмӕ хӕстӕг айстой. Уал азы удхарӕй чидӕр марӕд, ды та йын фӕраз, уый зын у. Натальяйы сӕр цы баййӕфта, уый йӕ цӕст йе знагӕн дӕр нӕ зӕгъы. Фӕнды йӕ тагъд рӕстӕг сабыр царды ад ногӕй бамбарын, цъӕх-цъӕхид арвмӕ йӕ фӕллад цӕстытӕ сисын. Уӕлдай тынгдӕр та йӕ тыхсын кӕны йӕ ныййарӕг мад, цӕуы йыл 91 азы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран иунӕгӕй баззад. Ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ чызг ахӕстонӕй кӕд рацӕудзӕн, уымӕ. Ӕрвылаз ацы къамис дӕсгай уголовон хъуыддӕгтӕм ӕркӕсы. Фылдӕр хатт рӕстдзинад раргом кӕнынц. Ӕнаххосӕй ӕфхӕрд чи баййафы, уыдонӕн рахӕссынц ӕмбӕлгӕ тӕрхон. Фӕлӕ уӕддӕр кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕссы Уӕрӕсейы президент. Нӕ бӕстӕйы разамонӕг та стӕм хатт бафыссы адӕймаджы ахӕстонӕй суӕгъд кӕныны гӕххӕтт. Ацы уголовон хъуыддагӕн цы уынаффӕ рахӕсдзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ бӕрӕгбон Дыгурон драмон театры актертӕ бацӕттӕ кодтой Лескены цӕрджытӕн. Фӕхай сын кодтой сӕ аивады тӕмӕнӕй. Ахӕм егъау лӕвар йе мхъӕуккӕгтӕн ракодта Хидирты Батрадз. Артисттӕ сӕ дӕсныйад ӕвдыстой культурӕйы галуаны ног сценӕйыл. Мадзал ацыд хӕдахуыр къордты ӕмзӕрдион гастрольты фӕлгӕты. Лескен бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Цы хъӕуы, цӕмӕй адӕймаг йӕхи амондджындӕрӕй банкъара, йӕ сабибонтӕ ӕрхъуыды кӕнын. Хистӕртӕй хъауджыдӕр сывӕллоны зӕрдӕ цингӕнаг у, стӕй сӕ уырны, аргъӕутты бӕстӕ ӕцӕгӕйдӕр кӕй ис, уый. Дыгуры драмон театр уыцы аргъау Лескены сывӕллӕттӕн балӕвар кодта. Сӕ ныййарджыты хъӕбысты бадгӕйӕ сӕ цинӕн кӕрон нал уыд, цӕстӕнгас сценӕйӕ нал хицӕн кодта. Ачи бон ӕрбацудан сувӕллӕнттӕ артиститӕмӕ бакӕсунмӕ. Хъӕбӕр исцохт равдистонцӕ театрни сувӕллӕнттӕн. Сувӕллӕнттӕ хъӕбӕр игъӕлдзӕг кӕнунцӕ. Ма махӕн дӕр хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй, нӕ сувӕллӕнттӕ уӕхӕн гъуддӕгтӕ ке нунцӕ, е нӕ гъӕумӕ ахид нӕ фӕццӕуй ахуӕн театртӕ. Артисты курдиат фенынмӕ ӕрбацыдысты ӕгас хъӕуӕй. Залы къух бавӕрӕн нӕ уыд. Бацӕуӕн та йӕм лӕвар уыд. Бынӕттон цӕрӕг Хидирты Батрадзӕй куы базыдта йӕ райгуырӕн хъӕумӕ Дыгурон театр ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ, уӕд спектакльмӕ билеттӕ иууылдӕр балхӕдта ӕмӕ сӕ йе мхъӕуккӕгтӕн байуӕрста. Лескени гъӕу алкӕддӕр адтӕй игъӕлдзӕг гъӕу, берӕ адӕн си цардӕй, фал Лескен ӕй нӕ республикӕн кӕронккаг гъӕутӕй еу. Ма иронхгонд куд некӕд уа, фал имӕ паддзахадӕ дӕр нӕ республики хецауад дӕр кӕсун райдӕдтонцӕ, ма имӕ куд кӕсонцӕ, еуӕхӕн хабар нин фулдӕр уӕд. Дзӕуджыхъӕуы сабитӕ спектакль «Тузик» ӕмӕ «Сметанка» раджы бауарзтой. Лескены сывӕллӕттӕ йӕ федтой фыццаг хатт ӕмӕ сӕ зӕрдӕйы арф фӕд ныууагъта. Уӕвгӕ бӕрӕгбон ууыл нӕ фӕци. Культурӕйы галуаны кӕрты сабитӕн сарӕзтой хъазӕн фӕз. Байуӕрстой сын адджын бӕмбӕг, скодтой сын аквагрим, уагътой сапоны таппузтӕ, хъазыдысты аниматортимӕ дӕр. Хъӕбӕр ходӕг спектакль сувӕллӕнттӕй ма хъӕбӕр зӕрдиагӕй фӕккастӕнцӕ. Спектакли фӕсте искодтонцӕ адгин стъол, уоми адтӕй адгин ниуӕзтӕдон, адгин бӕмпӕг. Аниматортӕ ӕрбахудтонцӕ, кӕчитӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ гъазунцӕ. Бынӕттон культурӕйы галуан бындуронӕй цалцӕггонд куы рцыд, ууыл рацыд мӕй. Базылдысты йӕм хъӕуты культурӕйы райрӕзты сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Ныр йӕ хуыз скалдта ӕмӕ дзы уазӕгуаты ӕнхъӕлмӕ кӕсынц республикӕйы ӕндӕр театртӕм дӕр. Брытъиаты Феликс, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зӕгъойты Алан гӕнӕн ис ӕмӕ та тагъд рӕстӕджы фӕстӕ футболон чемпионаты фӕзтыл тӕмӕн скалдзӕн. Саудаг Аравийы матчы рӕстӕг нӕ лӕппу цы хъӕдгом райста, уый йын фӕдзӕбӕх. Уый тыххӕй фехъусын кодта национ командӕйы пресс-службӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Зӕгъойты фырты уавӕр бонӕй-бонмӕ хуыздӕр кӕны. Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, Алан йӕ хъӕдгомы фӕстӕ хъазт дарддӕр ахӕццӕ кӕнын кӕй нал бафӕрӕзта. Командӕйы сӕйраг тренеры фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ баивтой фыццаг таймы. Фӕзмӕ рацыд Денис Черышев. Зӕгъойты Аламмӕ раиртӕстой йӕ агъды хъӕдгом. Ӕппӕт уыцы ивддзинӕдтӕ футболистты уӕлахизыл нӕ фӕбӕрӕг сты. Спортсментӕ размӕ рацыдысты 5-0 хыгъдимӕ. Уӕдӕ Египетимӕ хъазты дӕр нӕ командӕ Зӕгъойты Аланы тыххӕй йӕ маст райста. Уазджытыл фӕуӕлахиз сты 3-1 хыгъдӕй. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, ВКонтакте ӕмӕ Твиттеры. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзихсӕв!